Rajanti Munga Farman APHLC bike car kapachijeng. Karbiang Long Autonomous Council kiliga bahag Congress asong pen election manifesto kapaklan. Mahamaya constituency along Lunsing tirona baha bike kapachijeng. Kardom pini ada Abirta long pen nilisang pi marvelous rong parpi nonarjo ikta Abirta ang ton pen. Nonang kili ji Karbiang Long Autonomous Council kiliga long lakha krainer kep Lumbajong constituency along APHLC pen kachepati dunjia bangpu Rajanti Munga Farman ong dungarat mithang akhi pen jangthu chethaisi dipu lorulang so pathua klama long pen manjaan bike car la pen auto kapachijeng. Inglong aso akai kai keta rengwer nang ji pupen APHLC pen inglong aso Farman arjap pen non kewang ji Karbiang Long Autonomous Council kiliga long constituency inquire truck along ta kachepa hai lab ji aphat do de sang se pinsi dolo lason si lakha krenar kep Lumbajong constituency APHLC candidate Rajanti Munga Farman kedam tang wusik ni phai truck arni dipu lorulang so pathua klama longpen manja hithian bike auto car pen bang suri armu kapachijeng. Kedam tanga porhut Congress BJP atuk Lumbajong arat aphat ko anika chongthu lasi non ke Lumbajong arat ta lulelo APHLC ke inglong aso Farman si karjap lapen khaya Farman pu chini si rally along choi jeplok pen abang along APHLC long live pu kache tok pen bike rally along armu nang che jeng pon lo pusi minji pon renti Rupi partai lo pini ni tunda ini tung che thailong lo Lumbajong arat Kidam tang BJP atung ko ane naga chongthui lapen Congress la kemingkan krep ho ajado sama pen pe dedo lang itu lasi non ke Lumbajong arat me lunesi non la APHLC no ladake hey ke cerai kom je phan inglong so cerai kom je phan ke la APHLC long sido chot pusi non rata tum la aning fungsi ini ajoy je blok pensatame la rini long kame APHLC long lip 62 long lip pusalang itu cetok lo ong tungara datu aphat tangka maha penle nilinang kapadun kali inglong aso Farman khaya Farman longri Farman bukachi honara datu methang agari along jang thu che thaisi lapo anarmu nang che tongdun la seili tum inglong aso khaita non ke lule loputa Rajanti mungpen ningje pon lapen ong tungara niliga jata pimowe tangka poisa ta nerara phan pimowe apen rana tumna ni phanang chini niliri deng khanta bepu seta et he alang ni tumrara tumani ngache the gedu je he longri kache raikom ke la APHLC long henlo Bangso Aurelia long ong dungarat kachetong dun pen APHLC candidate Rajanti Munga Phan Lumbajong arat kapahai ji aphan sitame lamchak chipi pon rinti bangke mane thaba be meeting kacitong jot mate ki dun jot bangke ning samset terlo mane ning asapta ning ka sam athai odelo mane ning chi khaun et terlo mane boson si mane latum nang jathek sero ma latum nang jathek sero husi ilitum tame jakong horang bidi sore tipi du nang po yasi lasi ilitum stame ipang long stame hemprek long bek nang ji alam thi chitong nang kok lo lapen ilitum chini la saratum latum tangka do penekitur kali tu lasi ilitum rong aso tum sitame camping bang stame inu saket inu ko inu poket inu sa postai si inu ilin thom lason si nilitum kiratu nilitum man tangka nang ni mothe nilitum man Karbiang long along le bang hanang pi tian nang po lai chat pe lo bang hala 60 dolar aprang pen 60 dolar aron nang than thi de man nilitum lablu 60 dolar kita mar patu pi joy nilitum tha amasi nilitum 60 dolar aron chini ne tera joy ni si luduna re lo bar ta luduna re lo mon ke nilitum lu le lo
sar dia gathar sar 60 laki tap nampak lantang lo aron koson si claim nang ji mapu ingin dilitum hata mena thalo chini lo tum kaduk kawita me reng dok long nang ji reng ni long nang ji ning kang sam do nang ji article 244 akimang kapachun dia phan ke ha 1969 aning content ki putang lo Indira Gandhi si ki pukang lo mo ki hangji mo hemprek Hill State Autonomous State ki wanjita laki all party Hills Leaders Conference atum si one News report Karbianglong live. Kidamtang busik ni phai throk arni Karbianglong District Congress Committee aisa hemalong nonang kiliji Karbianglong Autonomous Council kiliga pharman Karbianglong pen West Karbianglong District Committee ahin pen election manifesto kapaklang bangso phirangki amai long KADCC amai phu sumrong hang KADYCC maipu sukur singkro lapen KADCC kongchun bang Anil Bora tum chetong dunsi kebangji Karbianglong Autonomous Council kiliga pharman manifesto paklangpon kapaklangpon election manifesto along ajaki dingklung pen Karbianglong rat akari hemprek aputhak aduya hoya puthak 6 schedule aja kong aputhak pen chenglok kadokawe son trainer cap kapachun ponji aphan Karbianglong apen West Karbianglong District Committee ahin pen Karbianglong District Congress Committee asai hemalong election manifesto paklangpon bangso election manifesto kapaklang amayalong KADCC maipu sumrong hangahin non kebangji Karbianglong Autonomous Council kiligalong Congress pen kapahai dunji aputhak thanpon মুঠতে ২৬টা সমষ্টিৰ ভিতৰত আমি ১৫টা সমষ্টিত আশা কৰিছোঁ News report Karbianglong live. Lakhakri pho Mahamaya constituency Bharatiya Janata Yuva Morcha lapen Mahamaya Mondal Committee ahin pen Patirpi Ponsi kedamtang busik ni phai throk arni humpharo police se motorcycle pen kidoan apoling along humri damsi BJP candidate Lunsing Teron aphan vote kerek pida bangso motorcycle kapach jeng ponji aphan EM Lunsing Teron mate Mahamaya BJP candidate Lunsing Teron ahin pensi ingpu ponlo angsong motorcycle kapach jeng pon asai long humpharo police se motorcycle kapach jeng ponji aphan pura Adap por phai sir kepen dong mukak sarjeng tower krong thom kache toga long pen pangcheng ponsi Mahamaya constituency angkangan motorcycle kapach jeng pen BJP candidate Lunsing Teron aphan kapadusi vote kerek asai dengpon Piningkan abangke ajat pen setami BJP asong atumsi highway po laso ang thega bangke kedamtang apor hut mai kapadu lapen non bangso abai kapach jeng asai ke dengpen amatsi ang thega bangke klanglo pusi ningjepon Yun bangke la pula je. Mahamaya non ke bang ki bangke. Lunsing Teron pahay na pusi tumso. Ano tinda ka chingri lo. Lasi itu bangke la patini king sampul ate pahay. Ada Yuva Morcha hin pen non kong MSC election kuson na tum high back po mate ong dunga put pen si haji pu na tum ning cher chak 100% kan tum heavy ko lo ni ke. Ate nili tum meeting ida manta ba ni tum la election campaign ke tuan ta sob la sanse ni tum ni jithe po. Dinta me apai News report Vikram Teron Karbianglong live. Pinablaki Karbianglong Autonomous Council kilig arnilo bangso kilig ahut rat chari asong atung methang asong armu aphai kachepaklang pon ason si all party Hills Leader Conference asong ahin pensitami Singhason lapen nilip constituency along gari motor kapache jeng pensi armu ke ong aphai kachepaklang pon lason si disobay pathuak lamalong kapaman pon bangso mass rally mate cherok to mai padopon lapen non kebangji busiga chiklo ni final kebarni Karbianglong Autonomous Council along bang phukang wai mate MEC kiliga por nang te bok het pena jok anso se APHLC asong jakong horang ga chepang tangasai dengpon bangso hut bang pharo hini BJP ASDC lapen Congress asong along claim bang phubang phiatum amethang asong COC APHLC along chingbedun Kalau sepeda motor dah, para bola, aku tu pulang tak.
Rengi Kilempi dalam tahap. Hamra Milikpi BJP Pasan Dating Maya long Aluhiaman pen Singhason constituency APHLC candidate JI Kathar nang chetongdun. Kibar pikir najok. Ante non nitum APHLC tum ke klaim ke. Ini thangaron non nitum chen tuji. Lapen lai tum ke lontang ini thanga along ni an ini tum chen long tu etangji. Nang chen boy tu etangji. Alang nitum la refugee ko sige bang. Refugee polote lake nanti cepat jongcot lah tu, nanti cepat jongcot boleh cepat jongcot lo, not eron tak jongcot lo, alam litum tau tu itu ni, aron lah help. Ia MSC ke thordon long le lo, setan non ke jeplang tu bangke nang litum sini lo, tomon pecatur lo, BJP yang sigai lo te, Ojit Kumar Desi CM Manji. Lapen ke Pawan Kumar IC EM Land and Revenue Manji atia bangke la puelo karbiak long ke la ke kecil dek ceplang dek Jongsi hala BJP long ke do tunta Kongres long ke do tunta Jongsi adek cimon pulo tante nang litumta BJP aputuk kilo progres kita mohalap vote ke pialong ke EPS siapan pinang pijak nampu Jongsi atima lagi niki hang lepukali niki hang pik apocok lepukali atima itu ngadek segi birji lapulo tente aronda bang panji pijak along lida bang panji pijak kopusi itu kere dilama Halapun nilip constituency along sitame APHLC Ratcharia song hinpen mithanga song armu aphai kachepaklang jia phanpura car bike kapachijeng asai dengpon bangso hut kadok pawi hum pharo sir kebra hum phokep lapen car hum krep ho an pachijeng pon rinti Volong koma jipen Velson terang lapen cuki holapen sonjit kro karbiang long live Kedam tanga por hut lakha kep hawar ke hat constituency long BJP candidate Ajit Kumar De phat ke pahai nangji pamen pen BJP Mondal Maipu Ramayan Chauhan pen Silchar MP Rajdeep Royang bong kachingkia hut Karbi pendang lok inglong aso phan ki pupona hut hor pen phak ok pilote Adivasia khaya long pen vot long popu kaning jia phutha BJP Mondal Maipu Ramayan Chauhan aphan FIR ke pidam Hauraghat Police Station angkang along ke dudun Adivasia khai phat kedam tangar ni social media along ke klang rok hawar ke hat BJP Mondal Maipu Ramayan Chauhan bang Adivasi akhaya phan non election hut hor ok penta chok palam ke klang rok mate ki juno dak alama puthak AASA song tum chingrum si Hauraghat Police Station along an lamhoi kipidam Ramayan Chauhan pen hitum Adivasi akhai phat nang ki putok alama bangke charjuno dak Adivasi akhai atum ke horjun pik lasila tuma phan ke hor pen phak ok pilote vote kilong lo pu alam the kupilo pusi pherang ke thengnu ningje pon আমি এটা কথাই পালো যে আমার জাতিটো বলে একেবারে মানে মদারি একেবারে রামায়ণ চৌহানে স্পষ্ট কৈছে আদিবাসী লোক মদারি হে
গাহৰি মাংস আৰু মদ দিলে বোলে তেখেতক ভোট দিয়ে এইটোহে কথাটো Ramayan Johana Sona Bang Fu BJP Asong Long Ke Pon Ke Khaya Phat Kapin Rema Bang Ke Nang Ni Alang Li Kaning Je Ki Junu Daga Joksi Nilitum FIR Nang Pinang Poglo Lapen Alang Li Phan Arona Teng Pensi Insai Pon Pogusi Heram Ke Thengnu Ningje Pon এইটো বুলি ৰামায়ণ চৌহান কোৱা মানুহজন আমাক আদিবাসী মানুহক নেগলিজেন্সি কৰিছে তাৰ কাৰণে আমি আজি আইনৰ ওচৰত আহিছোঁ আইনৰ ব্যৱস্থা লৈছোঁ আইনে আমাৰ সিদ্ধান্ত কৰি দিব লাগিব আৰু আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াকো আমি এটা কথা অনুৰোধ কৰিছোঁ যিহেতু বিজেপি দলত তেখেতসকল ৰামায়ণ চৌহানৰ নিচিনা মানুহক ৰাখি জাতিক অপমান কৰিব নালাগে Fuluni Ben Dirchuna Rongpi Lapen Habar Ke Hapen Harsing Rongpi Karbiang Long Lai Pinia Abirta Bangke Lapan Sikang Toniklo Domi Thakme Kardom